I'm forever grateful that you have been faithful to me, Lord, for your amazing grace. But for your grace, I could not be saved. But for your grace, I would go my way. I'm forever grateful that you have been faithful to me, Lord, for your amazing grace. Amazing grace, how sweet the sound that saves a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. But for your grace, I could not be saved. But for your grace, I would go my way. I'm forever grateful that you have been faithful to me, Lord, for your amazing grace. But for your grace, I could not be saved. But for your grace, I would go my way. I'm forever grateful that you have been faithful to me, Lord, for your amazing grace. For your amazing grace. For your amazing grace. Your grace that leads the sinner home from death to life forever, and sing this song of righteousness by blood and not by Mary. Your grace that reaches far and wide to every tribe and nation has called my heart to enter in the joy of your salvation. By grace I am redeemed. By grace I
Thank you, Lord Esquire, for guiding us into those beautiful praises. I believe also through these praises, our hearts can be settled down to be ready for the Word of God. Word of God is important. The Bible says faith comes by listening to the Word of God. So as we listen to the Word of God, we will gain faith inside our hearts. So I believe also this time be wonderful time and very important time. So everyone this time, let's welcome Pastor Fred Nkhwazi as he coming to give us Word of God. It's been a long time. Since I stood, it's because our church is growing. Many preachers are borning in our church. Before, only pastors could stand here to preach. But since our church is growing, our deacons also they stand to preach the word of God. I believe you were blessed a lot from their preachings. I'm sorry to disturb you today. But since it's according to the schedule, I have no choice but to stand. Thank you for welcoming me. I would like also to appreciate our Goodnews Lotus Choir. I think they know me very well. They know the song which I like most. Yes, Grace. So I enjoyed it. Unfortunately, I cannot sing it. I just enjoy the tune and the lyrics a little bit. Touches my heart so much. Thank you for singing that song. Before we proceed, let's open our Bibles. Book of Matthew, chapter 22. We'll read from verse 1 up to 14. And Jesus answered and spoke to them again by parables and said, the kingdom of heaven is like a certain king who arranged a marriage for his son. And sent out his servants to call those who were invited to the wedding, and they were not willing to come. N'atumiza akapolo ache kukaitana oyitanidwa ku ukwati kumene ndipo iwo sanafuna kudza. Again he sent out other servants, saying, tell those who are invited, see, I have prepared my dinner, my oxen and fatted cattle are killed, and all things are ready.
come to the wedding. pamenepo anatumiza akapolo ena nanena, uzani oyitanidwawo, onani ndakuza phwando langa, ng'ombe zanga ndi zonona ndinazipha ndi zinthu zonse zapsa, idzani ku ukwati. But they made light of it and went their ways, one to his own farm, another to his business. Koma iwo ananyalanyaza nachoka, wina ku munda wake, wina ku malonda ake. And the rest seized his servants, treated them spitefully, and killed them. Ndipo otsala anakwira akapolo ake nawachitira chipongwe nawapha. But when the king heard about it, he was furious, and he sent out his armies, destroyed those murderers, and burnt up their city. Koma mfumu inakwiya, nituma asilikali aje, napululutsa ambanda aja, nitentha mudzi wawo. Then he said to his servants, "The wedding is ready, but those who were invited were not worthy." Pomwepo inanena kwa akapolo ake, za ukwati tsopano zapsa, koma oyitanidwawo sanayenera. Therefore, go into the highways, and as many as you find, invite to the wedding. Chifukwa chache pitani inu kumphambano za njira, ndipo amene aliyense mukampeza itanani ku ukwatiku. So those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both bad and good, and the wedding hall was filled with guests. Ndipo akapolo awo anatulukira ku njira nasonkhanitsa onse amene anawapeza, ngakhale oyipa ngakhale abwino, ndipo ukwatiwo unadzala ndi okhala pa chakudya. But when the king came in to see the guests, he saw a man there who did not have on a wedding garment. Koma mfumu imene inadza kuwaona akudyawo, anapeza momwemo munthu wosavala chovala chaukwati. 12. So he said to him, "Friend, how did you come in here without a wedding garment?" And he was speechless. Nanena kwa iye, mzangawe, unalowa muno bwanji wosakhala nacho chovala chaukwati? Ndipo iye analibe mawu. Then the king said to the servants, "Bind him hand and foot, take him away, and cast him into outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth." Pomwepo mfumu inati kwa atumiki, mmange iye manja ndi miyendo, mumponye ku mdima wakunja, kumwe kudzali kulira ndi kukukuta mano. For many are called, but few are chosen. Pakuti oyitanidwa ndi ambiri, koma osankhidwa ndi owerengeka. Once again, good morning. Kachikena mawa bwino, Tell your neighbor, muze neba wanuyo. this time is a very important time. Nthawi ndi yofunika kwambiri, Please don't sleep. osagona yayi muno. There's Miriam there sleeping. Ne Biliamu wayamba kale kuli phatulo. Miriam is a master of sleeping. Ne mkulu katakwe wakugona wankonono ndi amene Biliamu. I don't understand him why. I think maybe he has a sleeping sickness. Desimamvetsetsa kuti kugona umene kubwanji kapena ali nthenda ija yogona-gona. After Sunday service, let's take him to hospital Tufunika tisakesake chipatala choti mkulu amene titengereko and he should be tested. ndakamuyesi kumeneko. It's not normal. Zooneka ngayisisa bwinobwino ya. Yes. Amen. Amen. Yeah. So have we agreed? Tagwirizana? Yeah. He should be tested. Sleeping sickness disease. Akamuyese matenda amenewa akugona-gona. Spiritual life, it's very easy. Ndi moyo wauzimu ndi wophweka kwambiri. If you want to be happy in your life, Ngati mufuna kukhala okondwa moyo mwanu, just learn spiritual life. mungophunzira moyo wauzimu. When we learn proper spiritual life, Ndi tikaphunzira moyo wauzimu bwinobwino, life becomes very smooth.
ndi moyonso umakhala wamiyaya. But sometimes in our life we feel pain and we feel complicated because of what we meet. Ndi mwe mwathu nthawi zina timamva zowawa komanso timaona zosokonekera amene zikuchitikira malingana zimene tikukumana nazo. Sometimes our life becomes higade-pigade because of what we face. Ndi moyo wathu nthawi zina umakhala ukukumananso ndi zovuta zosiyanasiyana malingana ndi zimene ife tikukumana nazo. But those people who have learned correct spiritual life, Koma anthu amene aphunzira moyo wauzimu weniweni, life is so amazing. ndi moyo umakhala wamtengo wapatali kwambiri. It's very smooth. Ndi woyenda miyaya. Of course, normally we can face challenges and problems here and there. Ndi ngati anthu tikhoza kukumana zovuta zokoma apo ndi apo. But if our hearts are connected with the heart of God, Koma ngati mitima yathu ndiyolumikizika ndi mtima wa Mulungu, when we see through the eyes of God, tikaona kudzera m'maso a Mulungu, we can still be happy. tikhoza kukhalabe okondwa. So the biggest problem is not what we are facing in our life, Ndi vuto lalikulu si zimene tikumana nazo mmoyo mwathu, but we have a spiritual problem. koma tili ndi vuto la uzimu. Like other people, they have mental problem. Monga ena amakhala ndi vuto la mu ubongo, So likewise, also there are some people we have spiritual problem. ndi pamakhalanso anthu ena ali ndi vuto la uzimu. So when we have spiritual problem, Ndi tikakhala ndi vuto la uzimu, we cannot judge accurately, sitingaweruze moyenerera, and also we cannot judge properly, sitingaweruzenso mu ndondomeko yake bwinobwino. and everything can become a problem. Chilichonse chimakhala vuto. That's why there is a need for us to humble ourselves before the word of God. Ndi chifukwa chake mpofunikira kuti nthawi zonse tidzichepetse pamaso pa mawu a Mulungu. We had a testimony from one sister. Ndi tinamva umboni kwa mlongo mmodzi. Before, she used to call herself a sinner. Mbuyomu amadzitcha kuti ndi ochimwa. But after realizing the word of God, Koma atazindikira mawu a Mulungu ndi ntchito imene anachita, she became free. iyeyu tu anakhala omasulidwa. She's no longer a sinner. Si ochimwanso ayi. So it's not that her conditions have changed, Ndi sikuti nyengo yake imene analili zasintha ayi. but what has changed is the understanding about the word of God. Koma chimene chasintha ndi kamvetsetsedwe ka mawu a Mulungu. Amen. Amen. So some people, when they think about spiritual life, Ndi anthu ena akamaganiza za moyo wauzimu, they only think about putting in their effort, amangoganizira zoyikamo mphamvu yawo ndi kuthekera kwawo. and also they just think about not meeting problems. Komanso amangoganiza kuti asamakumane ndi mavuto. That's the base of their spiritual life. Umu ndimene amayendetsera moyo wawo wauzimu. But spiritual life is about hearing, listening, Ndi moyo wauzimu ndi kumvetsera, kumva, listening to the word of God. kumvetsera mawu a Mulungu. The word of God can give us a new heart. Ndi mawu a Mulungu amatipatsa mtima watsopano. The word of God can renew our hearts, can strengthen our hearts. Ndi mawu a Mulungu amabweretsanso moyo watsopano mkati mwathu ndi kuwulimbikitsanso. In this world, Mu dziko lapansi lino, if they are the most pitiful people, ngati pali anthu omvetsa chisoni kwambiri, it's not those who have no money, si anthu amene alibe ndalama, but it's those who have no word of God in their hearts. koma ndi anthu amene alibe mawu a Mulungu m'mitima mwawo. Because you shall know the truth, and the truth shall make you free. Chifukwa mudzazindikira choonadi ndipo choonadi chidzakumasulani. So if you want to have peace in your heart, Ndi ngati mufuna mtendere mkati mwa mtima mwanu, it's when you possess the word of God. ndi pamene muli ndi mawu a Mulungu. So this word of God Ndi mawu a Mulungu awa
It can become our wisdom. kukhoza kukhala nzeru zathu And whenever we have no answers, komanso mmene tilibe yankho the word of God can become our answer. mawu a mulungu amakhala yankho lathu. And this word of God is above human thoughts, above human understanding. Ndi mawu awanso amaposera maganizo a munthu komanso kumvetsetsa kwa munthu. So no matter how much you think you are wise, Ndi mosatengera kuti muganizo kuti ndinu anzeru motani, your wisdom cannot exceed or surpass the wisdom of the word of God. ndi nzeru zanu sizingapose nzeru za mulungu kapena mawu ake. That's why wise people, they use the word of God. Ndi anthu anzeru amagwiritsa ntchito mawu a mulungu. But foolish people, Koma anthu opusa I'm sorry to use that word. kwapepani kugwiritsa ntchito mawu amenewo. Of course, I'm not the one who formed the English language, Ndi sinenso amene ambitsanso mawu so amenewo. I should not say sorry. Ndi sitachita kupepesanso ni. Those people who are foolish, Koma anthu amene ngopusa they use their wisdom amagwiritsa ntchito nzeru zawo. and they judge according to their wisdom. Amaweruzanso monga mwa nzeru zawo. You understand? Kumvetsetsa. Like the wise men from the east, Monga anzeru akummawa, you know, they were guided by the star. iwowa amatsogozedwa ndi nyenyezi. Because with their wisdom, it was impossible to meet Jesus. Chifukwa ndi nzeru zawo zinali zovuta kuti akumane ndi Yesu. That's why God gave them a star to guide them, to lead them to the point of where Jesus Christ was born. Ndifukwa chake Mulungu anapatsa nyenyezi kuti atsogolere kukafika malo amene Yesu anabadwa. But the star disappeared. Komano nyenyezi ija inapezeka kuti yasowa. Instead of waiting for the star to appear again, Ndi momwe tidikirire kuti tidikire nyenyezi ija ionekerenso. now they turned their hearts to their wisdom. Ndi anatembenukira mitima yawo ku nzeru zawo. Now the star has disappeared. Apapa nyenyezi yasowa. Now, where can we find Jesus? Ndi muganiza kuti tingampeze kuti Yesu. So as they were discussing, Ndi mmene amaganiza. you know, one wise man, as you know, they were wise people, right? Ndi mmene amakambirana komanso anthu ati ndi anzeru akumawa sanali anthu amba anzeru anthu. My friends, Makosana. we have already heard that Jesus is the King of Kings. Tamva kale zoti Yesu yuita ati ndi mfumu ya mafumu. So as a King of Kings, Ndi monga mfumu ya mafumu. he cannot be born in a mere place. Sangangobadwa apo paliponsetu ameneyo. He should have, I think, we need to search where there are good houses, you know, palaces. Ndi tiyang'ane kumene kuli manyumba abwino komanso manyumba achifumu. So by following their wisdom, Ndi mwakutsatira nzeru zawo, their thoughts, maganizo awo, they ended up into the palace. anakapezeka kuti afika ku nyumba yachifumu. So they met King Herod there. Ndi anakakumana ndi mfumu Herode. And Herod, Ndi Herodeyo when he heard that another king has been born, mmene anamva zoti mfumu ina yabadwanso. Herod was jealous, Ndi anayamba kuchita sanje Herode. isn't it? Sichoncho? And because of that, Herod killed many children. Ndi chifukwa chimenechi Herode anapha ana ambiri. So it's because of these wise men, that's why many children were killed. Ndi chifukwa cha nzeru akummawa awawa anaphetsa ana ochuluka kwambiri. Everyone, our wisdom is not wisdom in the eyes of God. Ndi nzeru zathu si nzeru pamaso pa Mulungu ayi. Everything that comes from us, Chilichonse chimene chimatuluka mwa ife, already God said, what comes in, you know, is pure, is clean. ndi akuti chimene chimalowa mkati si ndiye vuto ya si cha vuto. But what comes out, Koma chimene chimatulukacho ndiye vuto. so everyone, we should be afraid to use what comes out from us. Ndi wina aliyense tiziopa nkuchita mantha chimene chimatuluka mwa ife. Because what comes from us is not perfect. Chifukwa chimene chimatuluka mwa ife si changwiro. But what we hear, Koma chimene timamva, what we listen, chimene timamvetsera, the word of God, mawu a Mulungu. that is what is pure and is clear and clean. Chimenechi ndiye changwiro komanso chabwinobwino.
But the devil koma satana is very evil. ndioyipa satana basi He loves to destroy us. amakonda kutiononga. That's why he makes us to exalt ourselves. chifukwa chake amatipanga kuti ife tizidzikweza And he makes us to think that we are wise and we have wisdom to guide our life. ndi amatipanga kuti tiganize kuti ndife anzeru tili nzeru zotsogolera moyo wathu. And even though we have Jesus Christ in us, ndi ngakhale tili ndi yesu khristu mwa ife but we recognize our wisdom, not Jesus Christ who is in us. ndi ife mwa mozindikira yesu khristu ali mwa ifeyo timakayang'ana kwambiri nzeru zathu. We recognize our effort, timazindikira kwambiri mphamvu yathu and also we recognize our own spiritual life. komanso timazindikira kwambiri moyo wathu wauzimu. Everyone, there are people in the Bible who were blessed, pali anthu ochuluka m'baibulo amene anadalitsika and also other people were cursed too. komanso ena anatembereredwa. When we analyze exactly why they were blessed, why they were cursed, ndi tikambofufuza nchifukwa chani anadalitsika nchifukwa chani anatembereredwa you can find that there was a line which was separating people who were cursed, and also there was a line which were combining people to God who were blessed. ndiye mukapeza kuti pali mzere wolekanitsa kwa anthu amene anatembereredwa komanso mzere usiyanitsa ndi anthu ena amene anadalitsidwa ndi mulungu. Let's think about life of Jacob and Esau. ndateni tione moyo wa yakobo ndi esau. When you see Esau, tikamuona esau he was the master of his own life. iyeyo anali mbuye wa moyo wake. And he was not looking up to God. iyeyu samayang'ana kwa mulungu ayi. He was looking up to himself. amadziyang'ana yekha. I am strong. ndine wamphamvu. I'm the firstborn son. ndinoyamba kubadwa. I know how to hunt. ndimadziwa kusaka nyama. And when you see Esau's life, he was living isolated life from his parents. ndiye mukamuona moyo wa esau amakhala olekana ndi bambo ake. He married the Hittites' wives. ndi iyeyu anakakwatira muhiti amene anali ngati mkazi wake. And those wives were a threat, or I can say, were brought a discomfort to his mother, his father. ndipo mayi ake ndi bambo ake anakwiya nazo chifukwa kukwatira anthu amodzi amene anali ngati adani awo ahiti amene. But when you see Jacob, koma mukamuona Jacob, he had nothing to rely upon. yakobo analibe chodalira. Jacob, he was smooth-skinned man. iyeyu thupi lake linali losalala. He was not good at hunting. samakwanitsa kusaka nyama. He was not even the firstborn. komanso sanaloyamba kubadwa. And he was a hopeless man. anali munthu wopanda chiyembekezo. Now, when we see his life, ndiye mukaona moyo wake. his mother, mayi ake he told Jacob, anamuwuza yakobo. "Hey Jacob, yakobo I heard the conversation between Esau and his father. ndinamva zokambirana pakati pa esau ndi bambo ake. So, my son, ndiye mwana wanga listen to me. mvetsera kwa ine. I want you to receive those blessings. ndifuna ukalandire ndiweyo madalitso amenewo. So, you have to go and bring me 2 kids of the goat. ndiye ndifuna ukapeze mbuzi tiana take tiwiri And kill. ndi ukaphe. I'll make very delicious soup, ndiye ndikapanga chakudya chokoma bwino kwambiri. and you give it to your father, ndi ukapereka kwa bambo ako. and your father will bless you. ndiye bambo ako akakudalitsa. Amen. amen. Now, was that wisdom of Jacob or wisdom of his mother?
kodi nzeru imeneyi inali ya Yakobo kapena ya amayi ake? His mother's wisdom, right? Nzeru ya amayi ake si choncho? Everyone, The winner aliyense it's okay not to have wisdom. ndi zabwinobwino kukhala abulutu wopanda nzeru. Amen. Amen. Because God is the one who gives wisdom. Chifukwa Mulungu ndi amene amapereka nzeruzo. Also, God said, if anyone of you lacks wisdom, Komanso Bible kuti ngati wina wa inu insowa nzeru, let him ask from God who gives to men liberally. ndakuti apemphe kwa Mulungu amene amapereka kwa anthu mosatoza ndi mochuluka. So it's not that we have to rely upon our wisdom. Ndesikuti tikuyenera kudalira pa nzeru zathu. It's not that we have to produce our own wisdom, Sikuti tipange nzeru zathu tokha. but we need to look upon the wisdom of God, which is for us. Koma tiyang'ane ku nzeru ya Mulungu imene nzeru ya Mulunguyo watipatsa kuti ikhale yathu. So Jacob had no any idea about the conversation between his father and Esau. Ndi Yakobo analibe fundo iliyonse, samadziwa zochitika nchani pakati pa bambo ake ndi Esau. Spiritually, he was blank. Iyeyo moyo wauzimu anali wopanda kalikonse, He did not know anything. samadziwa kalikonse. But because of his mother, Rebecca, Kwa chifukwa cha mayi ake Rebeka, she's the one who planned everything for Jacob to receive blessings. ndi iyeyu amene anapanga plani ya chilichonse kuti Yakobo alandire madalitso. So it was not the wisdom of Jacob, Ndi sinali nzeru ya Yakobo, but it was the wisdom of Rebecca, his mother. inali nzeru ya mayi ake Rebeka. As you know, Jacob was refusing to go to stand before his father. Ndi mudziwa Yakobonso amazikana kuti iye asingapite umeneko. Everyone, there is tremendous wisdom in the Bible. Ndi m'Baibulotu muli nzeru yochuluka. You know, many times we don't know what to do. Nthawi zambiri sitimadziwa tingachite chani. Also, sometimes we are bound, we are tied down to many situations, conditions. Ndi nthawi zinanso timagwidwa mnyengo zosiyanasiyana. Of course, with our wisdom, we reach to a point whereby we don't know what to do. Ndi nzeru zathu timafika pa nyengo ina yomati osadziwa kuti tichite chani. But if we remember that Jesus is with us, Koma tikakumbukira kuti Yesu ali ndife, we turn our hearts to Jesus. ndi timatembenuza mitima yathu kwa Oh, Yesu. Jesus, Yesu, this time I don't know what to do. pa nthawi inoyi ndi sindidziwa choti nchite. I have no way. Ndilibe njira inanso. Really, there is nothing I can do. Zoonadi palibe chimene ndingachite. You said we should come to you when we are laboring and we are heavy laden. Ndi mmati tibwere kwa inu pamene talephera tathodwa kuti inu mutipumutse. So Jesus, please help me. Chonde Yesu ndithandizeni. So wisdom of Jesus will flow. Ndi nzeru za Yesu zidzayenderera. Amen. Amen. There was one woman who was sick for 12 years. Panali mzimayi wina amene anadwala zaka 12. You know, for 12 years she spent a lot of money to pay the magicians. Ndi kwa zaka 12 anakhala kulipira ndalama kwa anthu amene anali ngati amatsenga kapenanso asing'anga. But there was no change. Koma panalibe kusintha kulikonse. But one day, Koma tsiku lina she said, if I touch the garment of Jesus, ndi ananena kuti ngati nditakhudza chovala cha Yesu, I will be healed. ine ndidzachiritsidwa. If I touch the garment of Jesus, Ngati nditakhudza chovala cha Yesu, I will be healed. ine ndichiritsidwa. So you can see, at first, she was relying upon her own ways, Poyamba amadalira njira zake, upon her own thoughts. amadalira maganizo ake, But later she changed her mind. kenako anasintha maganizo ake. If I touch the garment of Jesus, Ngati nditagwira chovala cha Yesu, I will be healed. ine ndidzachiritsidwa. Everyone,
wina aliyense when she was following her own way, her own thought, Jesus was meaningless to her. mmene amatsatira nzeru zake ndi njira zake yesu anali wopanda tanthauzo kwa iye. That's why, even though Jesus was there, nde ndifukwa chake ngakhale yesu anali pamenepo the power of Jesus did not flow to her to heal her disease. mphamvu ya yesu sinayenderere kwa iyeyo kuti ichiritse nthenda yake. You know, when she touched Jesus, koma atangwira yesu Jesus said, "Who touched me?" nde yesu anafunsa kuti wandikhudza ndani. Disciples of Jesus became very angry. nde ophunzira yesu anakwiya nazo kwambiri. Oh, Jesus, pena pakenso yesu this time you have added us. apapa mwatiwonjeza This is too much. mwatiwonjeza kwambiri. You see, many people are thronging to you, and you are saying, "Who touched me?" nde mudziwa anthu ambiri akukankhana akugundani nde munena kuti ndani wakukhudzani. Jesus, please, no, this one, no. pena It pa- does not make sense. apapa pena pake simuchita bwino You sizumveka know, bwino. many people are touching you, and you are saying, "Who touched me?" nde anthu ambiri akukhudzani nde inu mukanena kuti ndani wandikhudza. Yes, many people are touching Jesus inde anthu ambiri amamukhudza yesu because they were close to him. chifukwa anali pafupi ndi iyeyo. But that touching, koma kukhudza kumene kuku it did not touch Jesus. sikunakhudze yesu kwa anthu ena awa iyayi. There is touching and also touching. nde pali kukhudza nde pali kukhudzanso. For example, we say, "This song has touched my heart." nde mati nyimbo iyi yakhudza mtima wanga nthawi zina. And there is this touching. nde pali kukhudza monga achitiramo It's different. zosiyana. Many people were touching Jesus, nde anthu ambiri amangomukhudza yesu but their touching did not tap the power of Jesus. koma kukhudza kwawo sikunakakhudze kumphamvu ya yesu kutenga kumphamvu yake. Yes, their touching did not make the power of Jesus to flow to them. nde kukhudza kwawo sikunapange mphamvu ya yesu khristu kuyenderera kwa iwowo. But this woman, koma mzimayi when uyu she touched Jesus, atamukhudza yesu the power of Jesus flowed and healed her disease. nde mphamvu ya yesu inayenderera ndi kukachiritsa nthenda yake. So it's like this, we are all here. nde zili ngati mmene tili mtonse apa. Jesus is with us. yesu ali nafe. But to some people, Jesus can allow his power to flow to them. nde kwa anthu ena yesu akhoza kulola mphamvu yake iyenderere kwa iwowo. To some people, the wisdom of Jesus Christ can flow to them. kwa anthu enanso mphamvu yesu khristu ikhoza kuyenderera kwa iwowo. But to others, koma kwa ena even though they are close to Jesus, ngakhale ali pafupi ndi yesu but the power of Jesus cannot flow. koma mphamvu ya yesu singayenderere. I remember there is this proverb. nde pali mwambi uwu They say, staying near the market ati kukhala pafupi ndi msika it does not mean that you know how to buy meat. sizitanthauza kuti umakwanitsa kugula nyama. Pachiyamati kuyandikana ndi msika sikudziwa kugula nyama. akutero being close to the market does not mean you are able to buy meat. You can be close to the market, mukhoza kukhala pafupi ndi msika but if you don't have money, koma ngati khusa ulibe ndalama people they will be just passing with the jumbos of meat. ukhoza mangoifera fungo basi zikudusa majumbo a nyama. Why? chifukwa chani? It needs money for you to go and bring the meat. zikufunika ndalama kuti ugule nyamayo ukhale nayo. Amen. amen. So even though we are close to Jesus, ngakhale tili pafupi ndi yesu it does not mean that the power of Jesus can flow to us and work for us. sizitanthauza kuti mphamvu ya yesu ikhoza kugwira ntchito kapena kuyenderera kwa ife. We need to learn the secret how the power of Jesus Christ can flow to us. nde tiyenera tiphunzire chinsinsi mmene mphamvu ya yesu khristu ikhoza kuyenderera kwa ife. This woman, ndi mzimayi uyu
What touched Jesus is not her hand. chimene chinakhudza yesu si dzanja lake, Because at last, chifukwa kumapeto kwake Jesus spoke, yesu anayankhula mawu, your faith has made you well. chikhulupiriro chako chakuchiritsa. So what touched Jesus Chimene chinakhudza yesu is the heart of this woman. ndi mtima wa mzimayi. If I touch Jesus, Ine nditangomkhudza yesu I'll be healed. ndikachiritsidwa. So it was heart-to-heart communication, Ndi inali kulumikizana kwa mtima ndi mtima, not hand-to-heart communication. osati dzanja ku mtima. Ayi, So we have come here. nditabwera kunonso. What is most important is not us sitting down there, Ndi chofunika sife kukhala pansi pamenepo. Ayi, but our hearts should be present in the church. koma mtima wathuwo upezeke mu chechi. You may come today. Mukhoza kubwera lero lino, If you sleep the whole ceremony, mukhoza kugona ulaliki wonse, after ceremony, ndi pamapeto pa ulaliki people they ask you, ndi anthu kufunsana, oh, you went to church today. munapita chechi lero? What did the pastor preach? Abusa amalalika kuti chani? How has it affected your life? Zakhudza bwanji moyo wanu? Our pastor was shouting a lot today Abusa atu amakuwa amakukuma kwambiri, with a lion's voice. ndipo amabuma ngati mkango, He was jumping a lot. ndipo sikunali kudumpha kwa chibwana ya amadumpha zabwino zichi. No, we are saying, what was the message? Ngati uthenga unaloti chani? Not the tone of the voice. Osati mawu amaveka mwamphamvu bwanji. Because some people they think when pastor shouts a lot, then he has preached a lot. Faina amaganiza ngati mbusa akamakukuma ndi kuti akupha uthenga kwambiri. We are saying the message. Ndi tukamba za uthengawo. No, but what I know, he preached very strongly today. Nakuti koma mkulu analalika mwamphamvu chimene ndikudziwa. No, what was the topic? What was the message? Uthenga unaloti chani umene amalalika? If you don't possess the word of God in your heart, Ngati simukhala ndi mawu a Mulungu mkati mwa mtima wanu, then it is the same as you did not come to church today. ndi zili ngati kuti simunabwerenso ku chechi lero lino. Amen. Amen. So I hope that we bend our hearts before the word of God, Ndi ndikukhulupirira tipanganso mitima yathu iloze ku mawu a Mulungu. because spiritual life is difficult because we don't know how to go about spiritual life. Ndi moyo wauzimu ndovuta chifukwa sitimadziwa kuti tingayende bwanji moyo wauzimu. Last time I bought an iron. Nthawi ina nagula iron, It's a steam iron. ndi imeneyi imakhala ya nthuzi. So inside there was a small booklet. Ndi mkatimo munali kabuku, It's a manual book. kamanyo buku kameneko. Now, as at first I tried to use without reading the manual book. Ndipo yamba ndimangogwiritsa ntchito mosafuna kuwerenga kabuku kamalangizo. So I became very disappointed. Ndi nakwiya nazo kwambiri. And I was about to go back and exchange that iron. Ndi natsala pang'ono kuti ndikayibweze iron ichi. Why? Fajani. Because steam iron, you need to put water. Chifukwa iron ya nthuzi imayenera kuzithiramo madzi. So I filled it with water. Ndi nayithira madzi. Now, as I filled with water, Ndi nitathiramo madzi. it happened that it was leaking a lot. Ndi imachucha kwambiri. I was talking about water. Ndi ndimagamba nkhani ya madzi. Then I feel thirsty. Kamenenso navalutso. Yeah. So it was leaking a lot. Ndi imachucha kwambiri. I was saying, why is it leaking? Ndi madzifunsa fajani ikuchucha. No, it is supposed not to leak. Simayenera zichucha chonchi. So it's chuching too much. Ikuchucha kwambiri. So I was very angry. Ndi nalokwiya kwambiri. I need to bring it back. Ndiwena ndikachibweze. Then I said, Ndi nanena. let me go back to the manual book. Ndi nata ndiwerenge kabuku So I kamalangizo. was reading the manual book. Ndi namba werenga buku la malangizo licha.
As you know, people, we don't like reading, right? ndi anthu sitimakonda kuwerenga. It's not only me, but many people, you don't like reading. ndi sine ndekha koma anthu ambiri sitimakonda kuwerenga. So as I was reading, there were too many things. ndi mmene ndimawerenga panali zinthu zambiri It's too many. zochuluka I izi. just threw it away. nangokaponyapo. So I went to ChatGPT. ndi napita ku AI chat GPT. Why my iron is leaking? Ndifukwa chani iron ikushusha? Is it normal? Kodi nsabwinobwino? So that my friend, he told me, ndi mzangayo anandiuza. yes, it's normal, ndi inayankha kuti ndi nsabwinobwino. but it leaks when you have filled water, ndi imashusha mukathiramo madzi. but when you have not make it very hot. koma musanayipange kuti itenthe kwambiri. So if you just make it very hot, mukangoyipanga kutentha kwambiri it cannot leak. singashushe. So also if you fill the water without switching on, ndiye mukathiramo madzi opanda kuyatsa it will also leak. imashushaso. So don't be surprised, it's normal. ndiye musadabwe nzabwinobwino. So my foolish wisdom ndi nzeru zanga zopusirapusira was telling me that it is leaking and it's not normal. zimandiuza kuti ikushusha ndipo izi sizabwinobwino. So I have to return it. ndi nayi ine andikayibweza. But now, as I followed what information was telling me, ndi nditatsatira tsopano fundo izi zimene ndinauzidwazi. I saw that it is working perfectly. ndinapeza kuti ikugwira ntchito bwinobwino mwamya. So for many times I've been telling my wife, ndi kwa nthawi itali ndakhala ndiwauza akazi anga. oh, my wife, akazi anga. this iron, it works so nice. iron imagwira ntchito bwino kwambiri. I'm lazy to iron my clothes, ineyo sindimakonda kusita zovala. but because it is working so nice, ndi koma ifoti ikugwira ntchito bwino kwambiri. I'm just ironing. ndikumangosita basi umangosita. Wow, it's nice. Wow, zositika izi zungosita chinthu. People who don't have iron, you can come to me, I can iron your clothes. oti anthu amene mulibe maayironi muzibweretsa zovala zikusitirani. But I cannot borrow you. I koma cannot ukubwerekani borrow you. ayi chibwana I cannot borrow you. singakubwerekeni ya. You destroy my iron. ayironi yanga yabwino imukanonongere ayi zachibwana. If you want to borrow my iron, ngati mufuna mutabwereka 1 hour I will explain to you how to use it. ndezofunika kukhala nanu pasi 1 hour kuti imagwira ntchito bwanji. If you want to use, ngati mufuna mugwiritse you see ntchito this button, maona batani ili you see this button. batani iliso. So I have to educate you for 1 hour. nde mufunika maphunziro 1 hour mukuphunzitsidwa za ayironi imeneyi. So do you understand? mumvetsetsa. If you say I understand, mukanena kuti ndimvetsetsa then you can borrow. ndiye mukhoza kubwereka. But before also you borrow, musanabwerekenso there is a book paliso buku we have to sign. tisayinirane. This iron I bought this amount. ndiye ayironi inagula mtengo mwakuti. So if you break it down, mukangoiwononga imeneyi don't bring it to me. musabweretsenso kwa ine. Just bring this amount to me. mungobweretsa kamtengo akaka. Can you put your signature here? sayinirani. It's good, right? nzabwino sichonche. Because if you break my iron, chifukwa mukaononga ayironi yanga you break my happiness. andoti chimwemwe changaso mwachionongaso. So please, I'm serious on that one. apopo ndikamba mwandithe za serious. You understand, sister? wamvetsetsa mlongo wakuti. Sister Wireless, yameneyo. Sister Jacqueline. Sister Jacqueline. Sister May loves ironing so much, ndiye sister mene samakonda kusita kwambiri. but doesn't know how much to buy. koma sadziwa kuti timagula ndalama zingati maayironi amene wawo. Amen. amen. So like that, monga mwachoncho we need to understand how machines work. tiyenera timvetsetse kuti mashina amagwira ntchito bwanji. Like how we understand how machines work, monga mmene timamvetsetsera mmene mashina amagwira ntchito. we also need to understand how spiritual life works. tiyenera timvetsetsenso moyo wauzimu umayenda bwanji. Today we have read the book of Matthew chapter 22. nditawerenga buku la Mateyu chapter 22. It's
This story has been, it has some stages. ndi nkhani iyi ili ndi milingo. At first, there were people who were invited to the wedding feast. ndipo yamba unali anthu amene anayitanidwa ku ukwati, But those who were invited, koma amene anayitanidwawo they refused to go to attend the wedding feast. anakana kupita ku phwando la ukwati. Now, because they refused, ndi chifukwa anakana, the king mfumu sent his servants inatumiza anyamata ake to invite, whether good or bad, to come and fill the house. kuti ikayitana anthu abwino ngakhalenso oyipa akadzale ku phwando kumeneko. So there were people who refused to attend the feast, ndi panali anthu amene anakana kubwera ku phwando, and also there were people who accepted to go and attend the feast. ndi panalinso anthu amene anavomera kupita nkukakhala nawo pa phwando la ukwati. Yes, it's good that they followed the voice of the king. ndi zabwino zoti anatsatira liwu la mfumu. Everyone, many people, we know that we have to live spiritual life, anthu ambiri timadziwa kuti tiyenera kukhala moyo wauzimu, and many people we know that there is hell, so we should try to escape hell. ndi timadziwanso kuti ku gehena tiyesere kuthawa gehenayo. Now, like sports, monga masewera it is played under the rules. amaseweredwa motsatira malamulo. You cannot just play anyhow. simungasewera chisewerewere. I like playing football. ndimakonda kuseweranso mpira. I really like football so much. ine ndimakonda mpira kwambiri. I think national team will call me soon. ndikuganizira kuti national team akhoza kundiyitana posikidwa. If they see, they can say, let's call Pastor Fred to help us. akadzangondiona mmene ndimamenyera mudzamva atandiyitana umene. Because our national team is losing a lot. chifukwa national team yathu ya zibambo makama imangoluza kwambiri mochuluka. If they call, we can help them. tsono atatiyitana ife tikhoza kuthandizira pena mpena. I'm just kidding. andi ungokamba. So, when we play soccer, ndetika masewera mpira there are rules. pali malamulo ake. Of course, we don't like offside rule. nde sitimakondanso lamulo la offside. As a striker, you don't like that rule. monga striker zomati uli offside zimakwawa kwambiri. But anyways, if you don't play according to rules, nde ngati sikusewera malingana ndi malamulo, you can be disqualified. nde kuti umakhala kuti sunachite zoyenerera. So here, people were invited and filled the house of the feast. ndi anthu anayitanidwa ndi kudzala mnyumba imene ya phwando la ukwati. Now, ndi tsopano there was one man. panali munthu mmodzi wina. Let's read verse 10. tiwerenge verse ya 10. Before verse 10, let's first read sorry, let's verse 10, verse 10. ya verse ya 10 tiwerenge umene. So those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both bad and good, and the wedding hall was filled with guests. ndipo akapolo awo anatulukira kunjira anasonkhanitsa onse amene anawapeza ngakhale oyipa ngakhale abwino, ndipo ukwatiwo unadzala ndi okhala pa chakudya. Everyone, wina aliyense they invited, they called both good and bad.
nde anaitana anthu abwino ngakhale soyipa. Everyone, Wina aliyense. our goodness Ubwino wathu in the eyes of God is not good. maso mwa Mulungu si wabwino. We measure each other Ifeyo timayikana mmulingo wina ndi nzake. and sometimes we think that this man is very bad, this one is somehow good. Nde nthawi zina timaona munthu ndoyipa koma uyo aoneka wabwino. Of course, our eyes, they tell us that. Nde maso athu amatiuza zimenezi. But in the eyes of God, Koma maso pa Mulungu we are all evil. tonsefe ndoyipa. Amen. Amen. Let me repeat this. Nde ndibwereze ichi. In the eyes of God, Maso mwa Mulungu there is no one who is good. palibe munthu amene ndi wabwino. You may think that because you are spiritually working hard, Nde ukhoza maganizo kuti ifayo ti mbali ya uzimu ukuyesetsa kuthamangathamanga. but in the eyes of God, Koma maso mwa Mulungu we are all same, tonse ndi chimodzimodzi. evil people. Anthu oyipa basi. Amen. Amen. Now, they called good and bad. Nde anayitana anthu oyipa ngakhalenso abwino. They all filled the wedding hall. Abwino ndi oyipa awa onse anali mu holo imodzi. But among the good and bad, Nde pakati pa oyipa ndi abwino there was one who was very evil. nde panali wina oyipiratu tsopano. You understand? Mumvetsetsa tsopano. Among those who were bad and good, Pakati pa oyipa ndi abwino there's one who was very, very evil, and the king could not bear that evilness. nde pakati pawo panali oyipitsitsa amene mfumu sakadapirira mkuyipa kumene kukwayi. So the king said, Nde mfumu akuti verse 11, verse 11, but when the king came in to see the guests, he saw a man there who did not have on a wedding garment. ndipo mfumuyo mmene inadza kuwaona akudyawo anapeza momwemo munthu wosavala chovala chaukwati. He found one who did not put on a wedding garment. Anapeza mmodzi wosavala chovala chaukwati. So the king said to him, Nde mfumu inati verse 12, verse 12, friend, how did you come here without a wedding garment? And he was speechless. nanena kwa iye mzangawe unalowa muno bwanji wosakhala nacho chovala chaukwati, ndipo iye analibe mawu. Verse 13, Verse 13, then the king said to the servants, bind him hand and foot, take him away, and cast him into outer darkness. There will be weeping and gnashing of teeth. pomwepo mfumu inati kwa atumiki, mumange manja ndi miyendo, mumponye ku mdima wakunja, komweko kudzali kulira ndi kukuta mano. So which means the king determined that this man must stay in the outer darkness. Nde mfumu inatsimikizika kuti mkulu uyuyu akapezeke ku mdima. So for him not to escape that darkness, Nde kuti asathawe ku mdima wakunjawo, bind him foot and hands. nde mumange manja ndi miyendo. So the king purposed, determined that this man, no. He must be in the outer darkness no matter what. Nde mfumu inatsimikizika mtima kuti uyu akhale ku mdima posatengera chilichonse. The king was very furious, Mfumu inali yokwiya kwambiri,
was very angry, anali okhumudwa and there was no turning back. ndi kunalibenso kubwerera mbuyo ayi. That's why he said, no matter what, he must face it. He must be in the outer darkness. ndi chifukwa chake kuti posatengera chilichonse uyu akhale ku mdima. So, according to this parable, malingana ndi nkhani imeneyi we see that the sin which this man committed ndi tikupeza kuti tchimo limene mkuluyu anachimwa is not about being bad, si nkhani yoti anali oyipa, but it's because he did not put on the wedding garment. kuvuto lake linabwera pakuti sanavale chovala chaukwati. Everyone, we have our choir team. ndi tili timu ya kwaya Also, they have their own costume. alinso ndi costume yawo zovala zimene amavala. So it looks nice when everybody is in the costume. ndi zimaoneka bwino wina aliyense akavala uniform imeneyi. But sometimes, let's say maybe, okay, Sister Mary, because she's dozing. ndi tilekeze Sister Mary. Now, let's say Sister Mary went to the market and bought her very nice and beautiful clothes. ndi tilekeze Mary wakagula zovala zake zokongola kwambiri. And she says that, my clothes is very, very beautiful. ndakuona kuti zovala zangazi nzokongola kwambiri. My dress is very expensive. ndilodulaso diresi langali. This one is not is even better than the costume. ndi diresi la ine ndiloposera uniform ya kwaya. Everyone, how does it look? ndi zioneka bwanji pamenepo. While others are in the costume, pamene ena avala zovala za kwaya. and Sister Mary in her very expensive dress. ndi Mary wavala chake chodula chovala. Will this dress look nice, or it will become a disturbance? kodi chovalacho diresi imene ioneka bwino kapena ikhala chisokonezo. It's a disturbance. ikhala chisokonezo. You understand? kumvetsetsa. No matter how much expensive it is in our own eyes, kaya chinagwidwa ndalama yodula motani m'maso mwathu. but if it is not according to the costume, koma ngati sizofanana ndi uniform ya kwaya. this dress is evil, it's a disturbance, and has to be taken away. ndi diresi ndiyoyipa ndi chisokonezo yenera chotsedwa. So we have to take that sister, hey, you get out, ndi kuyena kunchotsa mlongo chokapo pamenepo. get out. chokapo. Don't just say get out, sorry. osangonena mwapang'ono uli chokapo. Hey, get out. iwe chokapo You are pamenepo. disturbing the beautiful costume. kusokoneza chovala chakwaya chokongola. Get out. chokapo. You understand? kumvetsetsa. Hey, get out. chokapo. But Pastor, this dress is very expensive. abusa diresi ndiyokongola kwambiri ndiyodula. You think I'll be happy? mugaze likhoza kukhala ukondwa kuti yoduladi. No. hayi. Why? chifukwa chani. It is different from the original costume. ndiyosiyana ndi zovala zonse zimene akwaya amavala. Amen. amen. That's why our sisters, when there is a wedding, we say, let's choose a fabric, to wear, the color to wear. ndi kutakhalaso ukwati timati tisankhe kalala salu ya ukwati oti tizivala pokwatipo. So you have to put down your expensive clothes and make it uniform with others. ndi usiye chovala chako chodula upange chofanana nchawena. But this man, koma mkuluyu why he did not put on the wedding garment? chifukwa chani sanavale chovala chaukwati. Everyone, this wedding garment, ukwatiwu achovala chaukwati it was prepared by a king. chinakonzekeretsedwa ndi mfumu. Imagine these people were just called in the highways. ndi anthu amangoyitanidwa mu njira makwalala Hey, basi. you, hey, let's go, there's a wedding there. tiyeni kuli phwando uku kuli Let's go, there's a wedding. There's a feast. kuli uphwando. Everything's prepared. chilichonse chakonzeredwa. Do you think these people, they had time to prepare their own wedding garment? ndi mugaisa nali nthawi yoti asoketse zovala zawo zaukwati. No. hayi. So if they put on wedding garment, ndi akavala chovala chaukwati it's obvious ndi zodziwikiratu
that these wedding garments were prepared by a king. kuti zovala izi zinakonzekeretsedwa ndi mfumu. Amen. Amen. But this man who refused to wear a wedding garment, Koma munthu uyu amene anakana kuvala chovala chaukwasi, he believed that his garment was expensive, was good. anakhulupirira kuti chovala chake chinali chodula chabwino. Everyone, Ndi wina aliyense when we hear garment, tikamva kuti chovala, we remember that Adam, he prepared his own garment. ndiye mukakumbukira kuti Adamunso anakonzekeretsa chovala chake. It was a garment from fig leaves. Ndi chinali chovala chokera ku masamba amkuyu. Everyone, our righteousness Wina aliyense chilungamo chathu is like a filthy garment. chili ngati chovala chodetsedwa. People, they say, oh, I am good, I'm better than this one. Ndiye amati ndine wabwino ndosiyana ndi uyo. My friend, Mzanga, in the eyes of God, m'maso mwa Mulungu you are filthy. ndinu opanda pake chodetsedwa. You know, God's eyes, M'maso mwa Mulungu when He sees human beings, tikaona anthu, there is nothing we can do to please Him. palibe chimene tingachite chomsangalatsa. Amen. Amen. There is nothing we can do to please Him. Palibe chimene tingachite kumusangalatsa. Sometimes we make makeups, Nthawi zina timapanga ma makeup awo. and sometimes, we try to wear nicely. Nthawi zina timavala zokongola. In the eyes of God, M'maso mwa Mulungu He say evil people are on makeup. ndakuti anthu oyipa amatero Mulungu, anthu oyipa aja tonani achena avala bwino apanga ma makeup. That evil it cannot leave us. Ndiye kamakhala lika identity kathu kuti oyipa avala zabwino, oyipa sikatisiya kaliwu kuti oyipa. Now, Ndi tsopano I'm sorry, but we are all putting on dress clothes here. ndi tsopano ifeyo tachotsa zovala zathu tuvala za Yesu. Everyone, we are dressed here, right? Makamaka tonse tavala pano, si choncho? Isn't it? Si choncho? So we are covered. Ndi taphimbika. Amen. Amen. Now, Adam, he covered himself with fig leaves. Ndi Adamunso anadziphimbira ndi masamba amkuyu. But those fig leaves were not perfect. Koma masamba amkuyu sanali angwiro ya. That's why God's pity, God's mercy was upon Adam. Ndifa chake chifundo cha Mulungu chinali pa Adamu. Adam's clothes are not perfect. Zovala za Adamu sizinali zangwiro. I should make him perfect clothes Ndipangire zovala zangwiro from skin of an animal. kuchokera ku chikopa cha nyama. So you can see that when Adam was trying to clothe himself, Pamene Adamu anayesera kuti adziveke yekha it was not perfect. sizinali zangwiro. Isn't it? Si choncho? But when God clothed Adam, Koma Mulungu atamveka Adamu it was perfect. zinali zangwiro. Whose idea was that? Inayi fundo ya ndani? For him to be perfectly clothed. Kuti iye akhale kuti wavekedwa mwa bwinobwino. Whose idea was that? Inayi fundo ya ndani? Whose plan was that? Inali plani ya ndani? Everyone. Wina aliyense. Cloth signifies righteousness. Chovala chimayimira chilungamo. Like the prodigal son, he was put on clothes, the robe. Nga mwana wa olowerera anavekedwanso chovala mkanjo. We also, need to be clothed with the righteousness made by God. Ndi nafenso tikuyenera kuvekedwa ndi chilungamo chopangidwa ndi Mulungu. But many people, Koma anthu ambiri, they are trying to clothe themselves with their works. anthu amafuna adziveke okha ndi ntchito zawo. They are trying to cover themselves with their own good works. Amafuna adziveke ndi zilungamo zawo. But that is not perfect. Koma zimenezo si zangwiro.
we need to rely upon the righteousness prepared by God. tuyena tidalire pa chilungamo chokonzedwa ndi mulungu. So it's not about only righteousness, Ndi si chilungamo chokha but also spiritual life. komanso moyo wauzimu. There is a spiritual life which was prepared by God. Ndi pali moyo wauzimu umene unakonzekeretsedwa ndi mulungu. There is a way how God wants to guide us. Ndi pali njira imene mulungu afuna atitsogolere. But Koma some people, anthu ena they have already their plan about how to live their life. amakhala kale ndi ndondomeko yawo imene angakhalire moyo wawo. This is the way how I want my life to be. Amu ndimene moyo wanga ndifuna ukakhalire. So they already designed the way how to live. Ndi amangoona mmene angakhalire iwo basi. So they are very stubborn. Ndi amakhala anthu amakani kwambiri. They just want to follow what they have already planned. Amangofuna atsatire zimene iwo apanga kale. They just want to follow what they think is right in their own eyes. Amangofuna atsatire zimene akuona kuti zolondola masomo awo. Everyone. Ndi wina aliyense. That is like this man not putting on the wedding garment. Ndi zili ngati munthu uyu amene sanavale chovala chaukwasi. God did not just save us, Mulungu sanangotipulumutsa. but also he prepared spiritual life for us. Anatipangiranso moyo wauzimu kwa ife. So we need to put on the spiritual life made by God. Ndi tuyene kukhala moyo wauzimu wopangiridwa ndi mulungu. So people, they don't search or seek spiritual life prepared by God. Ndi anthu ambiri sasakasaka kapena kufunafuna moyo wauzimu wopangidwa ndi mulungu. They just follow what they have determined in their hearts. Amangotsatira zimene akhazikitsa m'mitima mwawo. They think, this is the proper spiritual life. Amaganiza amwina ndi moyo wauzimu ndi woyenerera. With their own strength, with their own imagination, they are living spiritual life. Ndi mphamvu yawo ndi maganizo awo akukhala moyo wauzimu. But everyone, Koma wina aliyense, if our life is being guided by the righteousness, by the spiritual life of God, koma ngati moyo wathu kutsogozedwa ndi moyo wauzimu komanso ndi chilungamo cha mulungu, everyone, wina aliyense it can only be perfect. zikhoza kungokhala zangwiro, It can be beyond our capacity, zikhoza kuposera kuthekera kwathu, and we can only, testify about hope and peace to other people. tikhoza kuchitira umboni chiyembekezo ndi mtendere kwa anthu ena. Do you know why many people only, darkness, sadness comes from their hearts? Mukudziwa chifukwa chani anthu ambiri amangokhala ndi mdima komanso kukhumudwa mitima yawo. Everyone, people are in darkness. People, are suffering because their wisdom. Chifukwa anthu ali mu mdima, anthu akuvutika chifukwa cha nzeru zawo. Amen. Amen. This man with his own clothes ended up in darkness. Ndi uyunso ndi njira yake anakathera ku mdima. With our own spiritual life, Ndi moyo wathu wauzimu, the result is sadness. chotsatira chake ndi kukhumudwa. When we face difficulties and problems, Tikakumana nzovuta ndi zokoma, we cannot speak about hope. sitingalankhule za chiyembekezo. And from us, Ndipo chokera mwa ife, when people meet us, anthu akakumana nafe, what they will hear chimene amamva is not the strength, si zamphamvunso ya, it's not a renewed heart, si mtima wotsopano, but they will leave us with a disappointed heart. amakatisiya ndi mtima wokhumudwa. They will leave us with a hopeless heart. Amakatisiya ndi mtima wopanda chiyembekezo. They will leave us with full of anger. Amakatisiya ndi mtima wodzala ndi mkwiyo. Why? Because we are dark. Chifukwa chani ndife anthu amene tili mu mdima. But when we are using the spiritual life prepared by God, Komwe tikugwiritsa ntchito moyo wauzimu kapena zopangidwa ndi mulungu, hope will arise from us. chiyembekezo chidzadzuka mwa ife. And this hope will also flow to other people. Ndi chiyembekezo imene chidzayenderanso kwa anthu ena. Some people, when they meet other people, Anthu ena akumana ndi anthu ena, they end up closing their hearts to someone. amathera kutseka mitima yawo kwa wina wake. Let me face this side. Ndione ichi, Let me face this side. makamaka ndione mbali. Hallelujah. Amen. Is it spiritual life made by God? Kodi ndi moyo wauzimu wopangidwa ndi mulungu?
or our own spiritual life. kapena wathu tokha amene tikupanga. Of course, as humans, we are weak, lacking is true. Inde ngati anthu ndifofoka ndi operewera zoona. But when we put on spiritual life of God, Koma tikavala moyo wauzimu wa Mulungu, then this spiritual life of God will give us new life. ndiye moyo wauzimu wa Mulungu umenewu umatipatsa moyo watsopano. Many people, they think, Anthu ena amaganiza I have received salvation. ndalandira chipulumutso, Now let me live the way how I want. ndiye ndikhale moyo umene ndikuganizira. That is like a man not putting on the wedding garment. Ndiye zili ngati munthu amene sanavale chovala chaukwati. God has prepared a life for us. Mulungu wakonza moyo kwa ife. There is a life God wants us to live. Pali moyo umene Mulungu amafuna ife tikhale. So we should rely upon what God has already prepared for us. Ndiye tidalire pa chimene Mulungu atikonzekeretsera kale. We should rely upon God's guidance. Tidalire pa chitsogozo cha Mulungu. Because as human beings, our minds, our hearts are very weak and lacking. Chifukwa ngati anthu malingaliro athu ndofoka ndoperewera. That's why we have to put on what God has prepared. Ndiye chifukwa chake tivale chimene Mulungu akonzekeretsa. Wearing or putting on the wisdom of God. Tikuvala nzeru ya Mulungu. Yes, it's true. Sometimes we don't understand. Inde nthawi zina sitimamvetsetsa. It's true that sometimes we become disappointed. Nthawi zina makhala kukhumudwa. But Koma Isaiah Yesaya chapter 40, chapter 40 verse verse 20. Isaiah chapter 40, verse 28. verse 28 Yesaya chapter 40. 40 verse 28. Have you not known, have you not heard, the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, neither faints nor is weary, his understanding is unsearchable. Kodi iwe sunadziwe sunamve Mulungu wachikhalire Yehova mlengi wa malekezero a dziko lapansi salefuka konse salema nzeru zake sizisanthulika. So only God is never weary, and his understanding is unsearchable. Ndiye akuti salefuka komanso nzeru zake nzosasanthulika. Neither is faint. Komanso salema. But on verse 29, verse 29 he gives power to the weak, iye alimbitsa olefuka and to those who have no might he increases strength. nawonjezera mphamvu iye amene alibe mphamvu. So being weak is not a problem, Kukhala ofoka si vuto, but not knowing the secret how to receive power from God, that's what is great weakness. koma osadziwa chinsinsi chopezera mphamvu kwa Mulungu imene ndi kufoka kwaukulu. Because God is ready to give us his strength Chifukwa Mulungu ali nako kuthekera kutipatsa so mphamvu that yake we can continue our journey of spiritual life. kuti tikhoza kupitirira moyo wathu wauzimu. Now, people who can receive strength of God, Anthu amene angalandire mphamvu ya Mulungu they are those who have put down their own strength. ndi anthu amene asiya pansi nzeru zawo. Yes, with my strength, I cannot live spiritual life. Ndi mphamvu yanga sindingakhale moyo wauzimu. So, God, I need your strength. Mulungu ndifunika nzeru yanu. Amen. Amen. Verse 30 and 31. Verse 30 ndi 31. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. Ngakhale anyamata adzalefuka ndi kulema ndi amisinkhu adzagwa ndithu. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Koma iwo amene alindira Yehova adzatenganso mphamvu, adzauluka pamwamba ndi mapiko monga zombankhanga, adzathamanga koma osalema, adzayenda koma osalefuka. But those who wait. Koma iwo amene alindira. Now, spiritual life is not you trying to produce strength, Ndiye moyo wauzimu sinuyo kupanga mphamvu nokha. trying, to show God, God. Kuyesera muonetsa Mulungu, Mulungu.
You know, I have experience about spiritual life. ndi ndi experience ya moyo wauzimu. Devil does not fear experience. Satana saopa mphamvu He imene doesn't even fear title. samaopanso matayito ayi. Amen. Amen. He's wise. Ndi wanzeru. That's why God prepared his strength to cover us, Ndifanike Mulungu anakuzekeretsa mphamvu yake kuti itithandizire. so that through the strength of God we can live spiritual life. Kudzera mu mphamvu imene ya Mulungu tikhoza kukhala moyo wauzimu. Not me or us trying. Osati ine ndekha kuyesera ayi. Spiritual life is about looking and relying upon the strength of God, upon spiritual life prepared by God. Nde moyo wauzimu ndikuyang'ana pa mphamvu ya Mulungu komanso moyo wauzimu umene Mulungu apanga kale. And that can cover our weaknesses. Chimenechi chimene chimaphimba zofoka zathu. And people will be amazed. Ndipo anthu adzakhala odabwitsidwa. Oh, this man is weak and lacking. Munthu ndofoka ndoleperewera. But where did he get this heart? Koma mtima uwu wautenga kuti? Oh, this is not his heart. Si mtima wake uwu. God has given him the heart, a new heart. Ndiye Mulungu ampatsa mtima watsopano. God has renewed his heart. Mulungu waperekanso moyo watsopano. Abraham, he had no wisdom. Abrahamu analibe nzeru. That's why he was relying upon the guidance of God. Ndifanya kamadalira pa chitsogozo cha Mulungu. But Lord, he was wise. Koma Loti anali wanzeru. So he was just following his own wisdom. Amangotsatira nzeru zake. He failed. Analephera. Amen. Amen. So don't blame your weaknesses. Ndiye musalimbane zofoka zanu. You should blame the heart trusting your little strength. Koma mudane ndi mtima wanu woyesera kudalira ti mphamvu zanu tochepa. Yes, I can do this, I'm wise, blah, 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 blah. Ndikhoza kuchita ndine wanzeru zina ndi zina. Not putting on wisdom, spiritual life of God, Posavala nzeru ndi moyo wauzimu wa Mulungu. God will become very angry. Mulungu adzakhala nafe ukwiya kwambiri. Like this man who was put in the outer darkness. Uyuso amene amavalanso mdima wakunja. Do you want God to guide you? Mufuna mupite ku mdima umeneku. Do you want God to guide you? Makamaka mufuna Mulungu akutsogolereni. Then let's put down what we think is good about us. Ndete ntivale zimene zabwino kwa ife. Let's put down. Let's take out what we think is good about us. Ndetisiye pansi zimene zabwino kwa ifeyo. And rely upon what has been prepared by God. Ndikudalira zimene Mulungu wakonzekeretsa. Thank you for listening. Zikomo chifukwa chomvetsera. Let's pray. Tipemphere. Our Heavenly Father, we thank you. Atate athu akumwamba tikuyamikani. Satan, he confuses us. Satana amatisokoneza. But through the Bible, Lord, you want to guide our spiritual life. Kudzera m'Baibulo mufuna mutsogolere moyo wathu wauzimu. Lord, I pray, may you let us live spiritual life prepared by you. Tipemphera tikhale moyo wauzimu umene wakonzekeretsedwa ndi inu. Let us not live our own life, Tisakhale moyo wathu, but let us wait and rely upon what you have prepared for us. koma tidalire pa chimene inu mwakonzekeretsera ife. God, may you remember your mercy and grace upon us. Pepa chifundo chanu ndi chisomo chanu pa ife. I pray in the name of Jesus Christ. Tapemphera m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Thank you. Zikomo kwambiri. Tapetsera bwino. So chimene abusa amafotokoza ndikuzindikira moyo wauzimu umene tikuyenera kukhala. Ndakamba nkhani zochuluka kwambiri. Mwa imodzi mwa iyo imene anayikambako ndi yankuluja Yakobo ndi Esau. Tinapeza kuti Esau amadalira kuthekera kwake ndi mphamvu yake ndi zimenenso amafuna azikonzekeretseka, koma ndi zimenezozo sanakalandire nazo madalitso. Komano Yakobo amene anadalira mayi ake anapezeka kuti chilichonse chimene anakonzekeretsa mayi ake, chovala, zikopa, sinali ntchito yake, zinali zinthu zochita kupatsidwa. Kutanthauza kuti ndi zinthu zimene tingapange ife tokha tidalitsika ndi Mulungu kapena titembereredwa. Tikhoza kutembereredwa monganso Esau anatembereredwera. Moyo wauzimunso si nkhani yoti tipange tokha zinthu, koma tilandire zochokera kwa ndani?
kwa mulungu zimene wakonzekeretsa. So kutsogolo kwake kumene amakakamba nkhani imeneyi ya ukwati umene mwini wake ukwati anachita kupangiratu zovala. Nde munthu akamalowa pa khomo amapatsidwa chovala nkumalowa mu mkwati muja, nde kuti wina aliyense amaoneka ofanana ndi nzake. Komano mkulu wina anachuluka nzeru nkukapeza kuti ali nchake chovala, ndizija amakambazi kuti mwina amachiona kuti nchokongola. Ndikothera kwake mwini wake waukwati ati mzengawo wapezeka muno bwanji nchovala chimenechi. So timapeza kunena kuti anthu onse analo amenemu suti anali oyenera ayi, anali anthu oyipa ndi abwino. Ubwinowo oti unali kumaonedwe a anthu, okay, koma anali oyipa ndithu. Koma wina anapezeka oyipitsitsa. Ndi chimene abusa amakamba kuti kuyipitsitsa ndiko kupanga moyo wako wauzimu pamwamba pa moyo wauzimu umene mulungu atani waupanga. Tumvetsetsa amenepo. Mulungu wayika moyo wauzimu oti tikakhale, koma ife nkudzaona kuti afingiza mulungu zuchepera tipangeso wathu. So amakamba onena kuti sinkhani yongolowa mu phwando la ukwati, koma tili mu phwando la ukwatimo tavalabe chovala cha ukwaticho kapena tavala chovala chathu. Mwanjira ina sinkhani yongoti tapulumuka, koma titapulumuka kodi tikukhalabe mu chovala mu chilungamo cha mulungu chimene watipatsacho. Tumvetsetsa amenepo. Chifukwa ina timangoti tinapulumuka, Yesu anatifera, ife tinali ochimwa koma anatifera. Ngani mwapulumuka mwalowa mu phwando la ukwati, kodi mukuvalabe chovala cha ukwati kapena chilungamo chake? Ndi chifukwa chake kumapeto kwake mkulu uyuyu chifukwa chodzikhulupirira chosavala chilungamo cha mulungu anakapezeka kunja kumene kunali mdima ndi kulira ndi kukukuta mano. So ndi chenjezo kwa ife kuti titatha kupulumuka tufunika tivalebe chovala chimenechi chaukwati. Tilibe mphamvu ndi kuthekera, koma tilandire chilungamo chimene mulungu atipatsa. Pamene tilibe mphamvu mulungu adzatipatsa mphamvu, pamene taleperewera mulungu adzatilimbikitsa. Amen. Zikomo kwambiri. So this time is now time for offering.